маған кет деп айтпашы. Қадыр, кет. Сен маған кет деме. Қадыр, кет. Айтпа. Біз үйден тым ұзап кеттік. Апамыз деп қалады. Неге сүйрелейсің? Мені жібер. Мұның не? Осы жерде қал. Мұның не сенің? Мен де қорыққанмын. Сен де қорқып тұрсың ба? Бұл жерде болған жоқ ешкімде. Іші бос тұр. Дәрен! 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 Дәрен қайдасың? Апа мені табылмағанына ашуланбай ма? Ашуланбайды. Сәл қорқат. Кемал, қызымды тауып кел деп айтты. Мен қазір ханым дедім.